vacaciones y mi prima se quedó a dormir en mi casa. Para esto ella tenía novio y su novio tenía un mejor amigo. Entonces su mejor amigo se la pasaba diciéndole al novio de mi prima de que no, es que yo quiero novia, de que qué padre que tú sí tienes y así. Y a mí este vato se me hacía guapo, guapillo, o sea, no era la gran cosa, pero se me hacía guapillo. Pero este vato no sabía de mi existencia, güey. Entonces el novio de mi prima le cuenta a mi prima de que no, es que fíjate que este güey quiere novia. Y mi prima dijo, güey, pues mi prima, o sea, yo. Y le manda una foto mía para que se la enseñe a su mejor amigo. Y entonces su mejor amigo le dice que, está bonita. O sea, yo estoy bonita. Entonces empezamos a hablar de que él y yo. Y güey, duramos como 4 días hablando. Y en eso me pide ser su novia. Y yo que, ok. Y había muchas veces que yo sentía que yo estaba dando todo por la relación y él no estaba dando nada. Yo le escribí un chorro, güey, siempre le contestaba súper rápido, él me contestaba bien cortante, se tardaba horas en contestarme. Inclusive hubo veces que se tardaba días, güey, días. Pero como yo no quería parecer tóxica, dije, pues no hay problema, o sea, puede que esté ocupado. Y por eso pues no me contesta. A las 2 semanas de ser novios, me dijo, ¿sabes qué? No, es que como que siento que esto no está funcionando. Y yo, güey, qué descarado eres. Pues claro que no funciona porque no pones de tu estúpida parte, güey. Y me quedé así como que, ¿qué? Y me dijo, sí, creo que lo mejor es que pues lo dejemos. O sea, que ya como que cada quien por su lado. Y yo como que... Y yo que, ok. Y, o sea, cortamos, güey, o sea, terminamos. Y la neta sí lloré. Porque pues sí me gustaba, le tenía cariño, güey, se podría decir que lo quería. Y luego el baboso se atrevió a decirme, es que mira, la verdad, como que tú nunca me gustaste. Es que yo quería darle celos a mi ex y pues tú eras como que la única opción. Güey, eso no se dice. O sea, ok, qué mal plan. Pero ¿por qué me lo dices? O sea, ya me lastimaste mucho, ya cállate mejor. Y luego aparte me dijo, y también te engañé. Así como si nada, güey, yo, ¿qué? Y yo lo bloqueé porque la neta sí me dolió, o sea, fue como muchas cosas de golpe. Entonces este vato va y le escribe a mi mejor amiga de que, me gustas. Y mi mejor amiga le dijo, a mí también me gustas. Traicionera. Pasa como un año, güey, y el primo me escribe. Y hablamos. Desbloqueo a este güey. Y me escribe pidiéndome perdón. Como perrito, güey. Me dijo, no, es que lo que te dije era mentira, yo nunca te engañé, es que mi abuelo se murió. Y yo, güey, ¿qué chingos tiene que ver que tu abuelo se muera con que me hayas engañado? Y claro que era mentira. O sea, este vato lo que quería era volver a intentar las cosas conmigo. Pero obviamente, güey, yo no quise porque pues me hizo mucho daño. Y le dejé de hablar. Entonces su primo me empezó a gustar. Y le dije, me gustas. Y me dijo, tú a mí no. Y pues también le dejé de hablar porque tengo dignidad. Y mi prima dice que mi ex me extraña y que quiere que lo perdone, pero yo no le creo.